Wadidaw teman-teman, lihat teman-teman. Banyak sekali mainannya teman-teman. Wow, mainannya berlumpur sekali. Mari kita lihat teman-teman. Wow, lumpurnya warna hitam teman-teman. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman, nanti kita cari air bersih. Kita bersihkan. Oke teman-teman. Ini ada wadahnya teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Kita kumpulkan. Wow, ini kayaknya motor teman-teman. Ini mobil. Wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Nanti kita lihat. Mobil lagi. Ini mobil lagi teman-teman. Wow, ini ada senjata laras panjang. Mobil lagi. Wow, kayaknya ini bus teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Mari nanti kita lihat. Wow, ini kayaknya helikopter teman-teman. Ini ada karakter teman-teman. Karakter lagi. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Lalu kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Wow teman-teman, ini ada air bersihnya. Kita bersihkan di sini ya. Kita bersihkan. Wow, ini dulu teman-teman. Wow, rupanya ini helikopter teman-teman. Lihat. Mantap. Yang ini teman-teman. Wow, rupanya ini Jeep Monster teman-teman. Lihat teman-teman. Mantap. Kita simpan di sini dulu teman-teman. Wow, yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini ada boat ferry. Boat ferry. Kita taruh di sini teman-teman. Lalu kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini bus telolet. Wow, mantap sekali. Jadi teman-teman, kita simpan di sini dulu. Lalu kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini truk bawa ekskavator. Mantul. Taruh sini lagi. Wow, ini ada karakter Power Ranger. Lihat teman-teman. Power Ranger warna merah. Oke teman-teman, kita taruh sini. Wow, yang ini teman-teman. Lihat teman-teman, rupanya yang ini teropong. Wow, teropongnya mantul, mantap sekali. Kita simpan di sini. Ini teman-teman. Ini kereta api. Kereta api. Mantap sih. Wow, lihat teman-teman, ini motor CP.
Wow, mantap. Motor CP-nya, motor balap. Kita simpan di sini, teman-teman. Ini, teman-teman. Wow, lihat, teman-teman. Rupanya ini palu Thor. Palu si Thor. Oke, teman-teman. Lalu kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil molen. Wow, mobil bawa semen yang sudah diaduk. Oke, kita taruh sini dulu. Ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil perang. Wow, mobil tank baja teman-teman. Настала очередь преодоления препятствия трамплин. Wadidaw, mantap sekali. Wow, ini ada laras panjang teman-teman. Kita bersihkan. Ini senjata apa teman-teman? Mari kita lihat. Wow, rupanya ini senjata mainan teman-teman. Laras panjang. Mantap sekali. Kita taruh di sini teman-teman. Wah, yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil balap. Warna kuning. Mantap. Nah, ini ada karakter lagi. Wow, lihat teman-teman. Ini Power Ranger Black. Mantap sekali. Yang ini teman-teman. Wadidaw, ternyata ini truk pasir teman-teman. Lihat. Truk pasirnya. Oke teman-teman, kita simpan di sini. Yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil balap lagi. Warna hijau. Mantul sih. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, mari kita lihat ini karakter apa. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini, wow, Superman. Mantap. Oke teman-teman, ini mainannya sudah kita bersihkan semua. Ya, kita bawa pulang teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye bye. Sampai jumpa lagi.